Zdravo svima i dobrodošli ponovo kod mene na terasu. Danas ću se vama podeliti još dva fenomenalna trika kako da muškatle tokom cijele godine rastu i cvetaju bukvalno kao lude. Biće vam potrebno svega par sastojaka koja vjerovatno već imate u kući. Pa da se bacimo na posao. Jedan od načina je da upotrebite pivo. Zbog šećera, vitamina B i kvasca pivo je fenomenalna prihrana za biljke, a posebno za muškatle. Osim piva bit će vam potrebna i flaša vode. Sipite malo piva u flašu vode. Zatvorite i dobro promuškajte. A zatim zalivajte biljke ovim rastvorom. Ovim rastvorom je potrebno zaliti biljke jednom nedeljno. Vidjet ćete kako će lepo da cvetaju. Za drugi način će vam biti potreban suvi kvasac. Naravno možete koristiti i sveži, ali jednostavnije i lakše je uz pomoć suvog kvasca. Sipite u jednu činicu jednu ravnu kašičicu suvog kvasca i dodajte jednu kašičicu šećera. U sve to sipajte i malo vode. U kvascu se nalaze bakterije koje povoljno utiču na rast i razvoj biljke. Kvasac u sebi sadrži niz fitohormona i auksina, a to su biljni hormoni za rast i razvoj, kao i vitamine B. Možete ostaviti par minuta da kvasac nadođe. Sipajte zatim kvasac u vodu. I lepo ću da zalijem biljke. Na ovaj način ćete dobiti moćno đubrivo za bilo koju biljku u vrtu, povrtnjaku ili u kući. Ja sam jako zadovoljna kako mi biljke cvetaju uz pomoć joda i aspirina, a ovo je plus jedan super savjet koji želim da podelim sa vama, a nadam se da će i vama biti od koristi, da i vama bude ovako rascvetana i bujna terasa. Puno vas pozdravljam, do nekog sljedećeg viđenja. Ćao!